Hola chicos, ¿cómo están? Mañana voy a hacer un video. Bueno, ya saben todos. Voy a hacer un video mañana. Bueno, a la 1 estaré en vivo. Y, o sea, yo estoy en clase virtual mañana porque iban a fumigar mi colegio. Entonces tengo Zoom y mañana voy a hacer un video. Los que comenten de acá les voy a saludar. Está bien para mi primera vez haciendo un video. Por favor, denle like. Si no, eso no se va a hacer famoso. No va a ser. Me win. Uy, eso. ¿Qué importa? Dios. Chao, chao. Comenta.